Arguidu HS de dezmaiu no monu iha sala julgamentu, tanba nia oan lakohi rekoñese nia hanesan aman. Tribunál Primeira Instánsia Dili kinta ne'e halo julgamentu ba kazu ofensas integridade fízika simples ho forma violénsia doméstika ne'ebé akontese iha loron 18 fulan Novembru tinan 2023 iha munisípiu Aileu. Iha sala julgamentu, tribunál rona uluk deklarasaun husi vítima Agrifina Xavier Soares, ho idade tinan 9, ne'ebé hanesan arguidu nia oan-feto. Vítima Agrifina Xavier Soares deklara, iha loron 18 fulan Novembru tinan 2023, arguidu ho inisiál HS, ne'ebé hanesan nia aman, lori liman basa dala rua iha nia hasan sorin no karuk. Husi agresaun ne'e, vítima hetan moras maka'as durante loron rua. Hafoin ne'e arguidu HS hateten ba tribunál katak, agresaun ne'ebé halo ba nia oan hanesan aman ida atu eduka nia oan, tanba iha momentu ne'ebá nia oan-feto ho idade tinan 7 hasai liafuan mal ba nia aman, tanba de'it nia aman han tiha etu bikan ida ne'ebé rai ba nia. Maibé arguidu la konsiente katak asaun ne'ebé nia halo nu'udar forma violénsia doméstika. Hafoin ne'e arguidu ho inisiál HS ne'ebé nu'udar vítima nia aman, hakarak atu hasoru no kumprimenta hanesan aman no oan, maibé tanba hetan bandu husi nia inan, vítima Agrifina Xavier Soares lakohi hasoru nia aman no la rekoñese nia hanesan aman. Ho situasaun ne'e arguidu sente triste, ho depresaun, hodi dezmaia no monu iha sala julgamentu. Hafoin ne'e ambulánsia evakua kedas arguidu ba iha Vera Cruz hodi halo tratamentu. Parte defeza husu Ministériu Públiku atu foti desizaun adekuadu, tanba kazu ne'e akontese kauza husi problema ekonomia uma laran ne'ebé vulneravel liu. Hafoin ne'e juís ne'ebé prezide julgamentu marka fali ba loron 30 fulan ne'e hodi rona desizaun. Tuir informasaun husi arguidu nia kaben katak, hafoin sira deside fahe malu iha tinan 2023, arguidu ho inisiál HS ne'e sofre ona moras, tensaun no stroke. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.